Eh, celana keles, eh, celana keles. Balik, balik. Sahur, sahur, sahur. Jang, jang, genep jema. Bapak Ketua Partai Nasdem, Bapak Surya Paloh. Bangun. Kerauhan. Oh, wah iya. Cara-cara resepsi di pura. Iya. Gumi silungan kan ci gumi ci tabay nah. Silungan coy. Gumi hebat, gumi kreatif, silungan yang punya. Tahu. Itu sing ngalih dekorasi pakai ini melah itu ular ini paman isi mung-mungan. Ini ngelah panaké ngeling. Ijo cing ngalih sesuwun meraga macan kan nyangkit mung-mung macan. Coba dija ada punya gedang mabuah jua ajak biu. Iya, nah. Oh. Iya. Wah, iya. Nih, biu susunya dia paling ini. Dia biu susu. Biu gadang nih. Jo, jo. Sen. Jo. Lawan sih. Biu mata tuh. Oh, biu susu dah nih. Sing biu susu. Ini sing nih. Pisang itu. Mau sing lawan lu. Ini lah dingin dekorasi luung, sound system Semar Kuning sport. Apa tahu? Ini support sound system. Senar kuning ané nongosang sangut selep. Sing sangut. Ini sangut di. Ini nué ini kok aji. Sing ini senar kuning. Ini nongosang sangut selep. Selem tuh. Ada yang campuran. Cang botuni sing walek, ci walek apa ya? Wah. Dong. Hebat. Ya, urung. Jauh nak galak apa cenik. Beberak, cenik, selem, hidup gue. Makanya ini gumi Silong nih orang-orang yang hebat. Hebat. Dia ci mani ngedén tutur, ini nih ci tutur nih. Ini jero mangku orang ci Surya Paloh. Ini man ngelibak nasi jepok bidang bangun sing cium. Bro, jero mangku. Ampun nak ica kedunun gitu. Yang kene ica kedunun. Tunun iki ngejer gitu. Ica kalau bangsa kena. Kéngkén cara ngecawangan banyak gitu. Iya, nak peragan mangku, jangan sing ci ngomong. Ci mana? Mangku. Masih? Au. Mangku di mati. Apa? Nuju-nuju. Nuju inget, nuju sadar. Udah gitu hebat. Nabi ngaji melingsir. Sebelum yang melingsir nih. Melingnya tapi nyongkok nih. Tadi besi. Oh, ingat. Betul ya. Ini lingsir. Sampai jamuné makadang, udah nak lingsir kali jamuné makadang. Karena sing ngidang sirep. Sing, karena subakti ring linggih sesuunan. Ini banyak kan di moné ini karena subakti ring linggih sesuunan. Kita nang gumi Silong Pandawa iki wé bocor. Ada ci jero jumah ci Calonarang. Betara donen medal bepulas jumah. Betara ci nganggu ke ngencangan. Didian nudus kene. Masyarakat semuanya pulas. Ketawa yang sini kene lingsir-lingsir nongol tinggal disiplin pemuda ben malam ragane. Nih, oh, suka kawan kedo nang di sini lo kan bang tawang, eh. Ini mau saya ngawang untuk semua mah. Kedo helm becik saja gitu. Salo, salo helm Pak Ogah. Bos ternyata. Bos Telkomsel. Adanya nyalang gitu. Si demen. Disiplin. Terus seken nama helm nih, mana ada helm seken. Apa? Helm mal. Mal. Helm ing. Ing. Ing sibuk. Ngelah toko. Toko apa? Spare part motor. Apa tuh? Spesialis kopling. Masa? Koplar keliling. Mesangling sirah. Cara ngangon braso tuh. Gitu nah semangat anggal aja. Rajin boy. Tinggal gitu. Dica sing ngalih penonton Badan Pura melingah. Nu masih merasa cupit karena pemedak liu. Penonton berkelas. Berkelas. Kelas ekonomi, kelas VIP, kelas eksekutif, kelas lah. Kelas ekonomi. Betul lagi. Kelas VIP. VIP dua orang. Kelas eksekutif. Mau duduk gitu. Kelas lah. Terus lah tembok. Oh. Hadi pagina sing mantunggu sekali. Murang ini nasa langkin. Pak yang pagina ramang. Kopi calage, Pak, kopi dia sekengket. Gila ya, boy. Ini ikan boy gitu. Dia masuk sekengket. Pangdot dia nonton sesuatu nih. Malah dua kali nggak mau Dewi, sama gue. Ampun ping telu, Wi. Tadi mara cepok ke dia ngaya. Peno ni nyir niki ngaya. Sekarang niki deal-dealan niki. Nah, ugane uga ngalih, Ci. Sing kok dari tawah yang bedik makasih. Mati anjing di mbak. Meminjam sih kayak. Cang matur cek prajurit ini, Indonesia ini. Pas ngap, sepunapi ini ongkos ampunang tiang di Pulau Tununas. Di Lumbung. Di parkir kan bang. Cang, cang gitu. Terus ada sekirang niki Pak. Ton gitu. Nah, kami bedek ampurang saja. Yen kuangin ada cang sing nguwik ke pura gitu. Lah kuang mah ya. Sing doang yen. Ini ragane. Sing ya kedo. Ulian mulun desa semangat. Nah, ci suksma dini. Suksma, cang. Boleh ngaturang, ngiring sesuunan Napak Pertiwi. Hebat. Ini sing lambah ada jelema di tengah ini, ya. Jelema gaya ini lisik. Mirip apa ya tepuk raga ya? Banding lah, gerobok bener. Makanya gitu. Jero mangku sih, pecalang sih. Oh. Wih. Wih, ganteng lo. Boleh dulu, boleh dulu ke galang apa sih? Sing. Berbagi ya gitu. Durunge ampura niki yang cacau matur. Menawi wénten Gusti Surya. Ampura. Niki Surya niki, galang. Gusti Surya jeneng anggo griya liu. Gusti itu maksud. Ini Gusti. Mundur sedikit tapi indah. Oh. Makanya gitu, cuma ngawak. Tiwas, kabeh ci dini ngedén tutur. Gelap ati. Lo ibu-ibu, lo di ngaji, ada ci nak nuk-nuk, nak dini. Oh, ibu-ibu. Ibu-ibu nuk-nuk, lanang-lanang mau kenyang-kenyang. Kenyang-kenyang ini maksud ci? Nuk kan ci. Sing, ibu-ibu nuk-nuk ada ini, nak konyang pengusaha. Tuh ibu tuh umur tuh mesemir aja tuh. Saya mesemir. Nih. Bawa ke bandara tuh. Apa? Tuban. Gitu tuh. Gitu luwih gumi Silung mano aja dija nang ngalih paras pidan. Ke Silung nang ngalih paras. Kalau orang paras Silungan. Gumi, kenapa nama gumi Silungan? Silungan. Silungan itu adalah sesuatu yang tidak terlihat manusia, tapi si manusia. Sesiluman dong. Si betul tuh. Dadong yang ordo. Bungut ci melepuh. Silungan adalah sesuatu yang itu tenget. Bungut ci kudus. Silungan. Si. Si, si itu adalah menyatakan dia. Si unyil. Dia unyil. Si itu menyatakan dia. Si juga. Si lung, lung itu patah. Lung. Ngan. Lung. Ngan, ngan itu Karangasem. Tengan. Tengan. Berarti dia patah dengan Karangasem. Silungan. Apa? Si itu silau. Apa patah dia? Oh. Oh, oh. Lung itu bagus. Bagus. Wah, lung sih. Oh, lung. Silungan itu ngan apa? Mangan. Gumiané tenget, ngendih, mangan, kéto mirip. Dini ada gumi luung-luung Silungan. Bat. Lo tunduh. Lo tunduh. Gumi. Gumi. Demen jorok. Apa? Pengosekan. Gumi dadi anggon ngejang céléng. Apa? Glongon. Tahu aja nyén céléngé. Nyén. Ceka. Aja ada gini lo. Biasa ya. Ceka nganggon. Viral tuh sih. Padahal ini hebat-hebat orang gumi ngelon nyimen. Mawang. Sugih. Mawang, oh. Ini sugih nih. Mawang. Mawang. Batuan. Mesti aspal. Iya. Jalan Raya Batuan, Jalan Raya no Batuan, Jalan Raya Ngotmi bener, Jalan Raya Batuan. Ada gumi Batuan, makanya ini ada gumi luung-luung. Kan ci gumi ci apa emang? Ada gumi ci penyakit. Apa? Keramitan. Apa keramitan tuh? Bungut berong. Bungut berong tuh keramitan. Ah. Ci cocok ngoyong ditu. Kan gitu. Kan berong bungut ci. Oh. Makanya gitu, dan ini gumi luwih-luwih. Luwih-luwih. Kéné nang wangun di madan Calonarang, ngiring sesuunan Napak Pertiwi. Ingat sih tuh. Kori Agung dibangun dengan baik. Penan ampun uwug niki nggih. Nyén orang sing uwug tadi. Kita langsung ngomong uwug, ampunan. Nyén awan jadi nak gumi nak pes ngajak Sampunan dirubah. Restorasi. Niki. Kalau bisa. Niki sira penyang nguwug-nguwug patung niki. Dija ngalih naga melah kéto pangus nih. Ini cara cuma sih celindung. Ini naga tuh Dewa Ratu. Iya, angen aku Basuki, ana aku nang buku. Dari bapaknya mau palu bungut sih. Kéné luwih pakaryan panglingsir pidan nang. Patung. Iya. Wah. Tuh, luwih. Né lo, i ceruk. Luwih, Pak. Dan dia orang luwih. Jadi Pak Dut tersinggung ya. Luwih. Yén né ada nguuk mané kena undang-undang. Ada undang-undang. Perusakan cagar budaya, né situs purbakala. Cang, anu nasa. Iya, nah. Ya, terus sih. Patung nih. Lampu, eh. Makanya kéto, kéné luwih budaya Bali raga. Crispy no, Ci. Crispy no mau makelo deh, yang nilai agamanya tinggi. Apa? Tuhan. Apa Tuhan tuh? Makanya kayak ini yang perlu kita pertahankan dengan baik. Kéngkén cara mula kayu pang yakin nih, Om. Tanang ci lakon. Tanang cang mau mati. Ini yang dia. Ini cang bongol. Dadong jaja bojong. Dadong ci mau mati. Dia mau kemong. Mau lakon kau. Iya, kau. Ini, ini. Apa dah? Itu dong, Mas. Persiapan dadong. Mau ada persiapan tiket. Ini lembu airline. Apa tuh? Semau. Makanya gitu nah gue. Ijo ngalih pojong pok. Sisi. Liak, liak milenium sih. Ngigel pang maan, mau balik pang maan. Ijo sekali sisi sing malu udah molok. Tik, tuk, tuk, tik, tuk, tik, tik, tuk, tuk, tik, tuk, tik. Pasti ngelekas dari Trenggiling. Makanya kita nih ngap. Pang nawang ci tinggal luwih gumi ngaé na tetaring luwung sajang. Ah tengo misi taring, ah tengo merak langit. Karena pang ngidang né pang luwung ngenah yén onyo jangan taring né sing ngenah. Nah, sumpah. Nah, sumpah diperhitungkan. Makanya gitu. Oh, bener. Karpet sepanjang ngoni. Kena ija jumah sih terpal. Ini luwung karpet di dajan tembok, abu no. Ijo. Au. Au ditu. Dagang sate dini. Dudu secungu. WC dini. Wah. Engken. Banjir. Kene ijo laku. Mampet, mampet. Iya kan setengah ngunci sih dah. Kene anak. Kene di jalan jo. Banjir kene. Nyin yang mirip ibu-ibu ditu muncul. Kene kecok sang ketu muncul. Apa ngeramang gitu. Wah, banget WC. Again. Isi asal suci. Apa? Wangsit. Ong. Ih, ong iman. Wangsit. Makanya gitu, itu guluwih gumi madan di Silongan. Oke, ada masalah. Nyén mati ya? Nyén. Oke. Ih. Oh, iya. Ada di ini terus dia. Wéh, ada di ini terus sih nyurin naik. Usan kan udah jabo yen, celana yen, semua. Jadi ini. Ci sing kenal ci ngono iban ci sebenarnya. Balik, balik. Wéh, aduh, aduh, aduh. Ini. Ning ori ci pesu uling ditu deh nyén. Sing ada ori ini. Ada ci. Mau dia ci mai pesu. Mai ke sisi dah. Sing keto maksud ci dot ni kijo. Dot, ini, ini pesan. Ini, ini pakai pesan dulu. Ini, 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 kok. Di video, di pura. Pesan di Tegal lagi, ada, ada. Nah, nah, apa kena ci ngomong? Mai, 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 cek dini. Cina pesu, sing ni no. Kena pesu. Boy, ci kau, jangan malu pesu. Kau malu. Kau, kau malu. Kau, kau malu. Ker, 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 gitu, jang. Malu pesu. Malu pesu. Oh. Sing pesu malu malu kau. Ya, di rumah jangan apa pesu malu malu kau. Tadi gitu. Oh, pesu, Pak. Pesu malu malu kau.